jalan jantung pisang keras di bata kalam cubang temanyang sang kira kenang pegah berdepan Magsudilan lan muagunang pakiban bangan jarwalang singkan wajalan muca pada nganggunang ngade gabungang pakiban mangan Allah Musa yang putra magusudilon dasa ku tangong donya kira turun tare awe pante alublong gupula bakong ujung kung liwan Yun bangla sana kaya naun kadua gatun dalam melarat si umuranya hantam na yamun hantam na dilon kurasa mangan makan lama po apa sesangan tutong badan ubekrong karab je cepat rasa mogogo hati lam jantung pudia mahayun megulung urat bulin kuna ta putra nasu hai bintang timu ta putra hajan Upaya tenang ate yang tunuhan ale karu ate leningan dang padang mamahan li aku tru kedajat agu remekan oban Membulin-bulin talon pajabu bapi hanak tu ke bungang riwan bapi hagala ke bungang mulu abe atadu di lonana aku ingat Allah bah mentung bayung gliung dengan kerabu balik abe baru ada amanan asai kasampo hajan dengan nafsu perkara itu duda tak ingat Assalamualaikum ampun jumlah salim lantuan akan ke kanda kepada abang katamu ke mana perusan pasai mengabang ni bab malamnya masuk ujian lalu menang juri yang tua yang jil ke juri ulang pilihan bergana timang kamu mahabang kata yang talon pegah berterang Bukan timang bapa jori bat baca abang lepas kera cekang sang di ganyan jir pegang abang nyo racelah abang guna si balon tuan melawan pasangan cari muda nyo di cubangnya tinggal di medan dicari makan bahkan tu saja di bang besarnya tempat akan tu hanya sehagata kerani tau siri toke ganyan kerja menurut habalun yang kena Menurut habalung yang kerani, menurut dali urang terbada. Bai bengai-bengai lon ke segitu mengajar tu pelonton lingkar. Bai bengai-bengai lon ke segitu mengajar tu pelonton lingkar. Na pelonton yang ayahnya siapa kata segitu yo masa karu sideh di langsa. Baik langsa. Sebab di rumah tawabu kata di indru rap di muka. Mesti kerabah anda jom sudah kata tu memblek-blek mata. Di sahle celah balon segitu, di apa karu, di apa kata menyalahkan bulan naik rumah gawa buta nyoja cuca. Allah. Paling mia kurangnya di tungging dapu, paling mia ulu di liksi bara. Maacu abang balon segitu mangata tu.